Pini Assam Angkangpi Secondary Education Board of Assam Hinpen Kidamtang Surihnira Inkora Kithompen Inkora Pli Assessona Baha Upon Metric Mate High School Living Certificate Asatlang Kitok angthek Paklang Pontanglo Bangso Hut Karbi Anglong District Stame Top 10 along Amen Kiledun Kidamtang Ningkaning Koipen Karbi Anglong Thomas Council along Pinangan EM nang Kimanatum Dolo Bontak tok langahin RD ki pipon pe mate kilang ki pangching kavidet ajok aningkan wang HSLC asat lang keklang along ta phan phokep anta kilong duna phai jum pik hangjang bonta pini seba hin pen HSLC asat lang ki paklang ponateng pulote Karbi Anglong District bangke HSLC asat lang bangke phan trokner kebrai sira tokbor trok an chipa undun si top 10 ang bongpen ingdeng ner kepan chipalong dunlo Halapu West Karbi Anglong sitame phan trok si kebra ner kebra tokbor hinian chepalong dun si ingdeng greener kepan aprang nang palidun longlu langdam senang Karbi Anglong Thomas Council long Richard Toby Education Arpu kedengpen Karbi Anglong ovi kimiatum tok langahin paprang dun nang jipura Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang kedoan high school pen higher secondary school along humri damsi than bang atum aphan arpu pen kipasang sai anta alang lipen dengponlo Bangso sai ke along Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin kharateng pen lu charlia song do anatum pen chilangsi along school high school along than bang atum pen chingki chithan damlo EM Richard Tobia kimang pon lake surinira inkora trok aningkan aparmansi chipeduk ponlo bonta alangli kimang dam aningkanan pleng plia ko pensi Karbi Anglong along district abangke top 10 along nang liroklo Langdam pulute kidam tang ningkan kepen pangbar dam lute piningkan bangke HSLC sadlang angthek bangke Karbi Anglong napen West Karbi Anglong District hinia phan mepik amlo lasolong ki charli osomaratum do anatum ki charli kachipaduk pon thekapot Karbi Anglong Thomas Council EM Richard Tobia hinpen kachuru pajirpon aprangsi mili laso a result piningan ingkan je itum 81.6% Karbi Anglong long lapen West Karbi Anglong 78.2% long compared to from the last year decades la jongsi langdam lo podang te nona bangke itum kepor hianat kebor ipen athibang misen nang di mane theklong pon lo kachipaduk pen thekpon long lo si aprang sinili akirupi Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council nilifan aso education subject nang pidet pen alangli as a guidance a suggestion pen munti matha pen nili arju ponsi claim dam charilo la pen la kat ke success I long ta alangli hirzumya kang pan pen joksi pini lapan education abang je papihu pen ta me tum non ke top 10 long wangji puhala suni di kematha dam kemanthang dam de mission primary section hin langdam pulute pinangan te than ba tumaphan toisi pathan damlo sita ke ongdun athan bang atum ko anma osumar tumaphan ki thanangji halaso quality ka vedet aputhak education EM Richard Togbi ahin pen ningduk chipaklang than bang atum jongsi toklang hin angkur jongsi mimi pulute angsong along an kechari atumta mimi detpu Aja sitami kadukawi kachirap chitunang jebangke tok langahin abangke compromise samatsi nangni puta EM tokbi sanghopen ningje ponthu min ke primary section lo pon the foundation lo lapen foundation along bekoi non abangke itum tet teachers do an atum ke long tang atum penangan adim dam lo lapen retired tilang teachers atum afan bulu tang te thanu dakji punu dakji aja kalang tum la swa quality long le dam de duko ning du galam jongsi halaso a teachers atum pen jongsi class school ke than pon du pol tang te nitum afan a foundation abang mimi det lo halaso ki mimi pen a join nesi nitum abang la elementary high school a level sampai foundation mi melu pote itu mafan a result ki bang infan problem school langdam pulute EM bangbong Karbi Anglong Thomas Council asai hemalong kaiki kachitong damwer pulute EM Richard Tobia phan abangke kaiki ta sai hemalong thekdamlong
lason thot si methang saya mo ka chiklem sitame kimang pon e lapen kiklem pon si pen ajoksi pinyar ni HSLC asad langalong phan trokner kebrai sira tokbor trok an long ponu lason thak Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Gulian Manghang ahin pen toklang ahin aphan RDP pon thura kiwang jianing kanahut anso se angsongan kipali dun thujia phan matha pon thuabang kinangso News Report Karbi Anglong Live